Hajara, alaafee ka n kana maa din bi sɔɣira din bi sɔɣira ya ŋɔ nim gbubila ŋuma ŋuma ni ti ni tɔhi jiŋli maa laɣiri maa ni m ba limam zaŋ li mi di dama ni jiŋli maa di na bi mali a nya laabo di mi bi tu ni ti ti yɛn puhi jiŋli ka jiŋli maa ka di bi mali a jɛra kamani di kana ni n ti yɛla din dee niŋ hali di yi niŋ ka di nyɛla n ba limam dila laɣiri maa a jɛra a ni tooi sɔŋ o ka jiŋli maa mali di bi tu ni kaman ti ti yɛn puhi jiŋli ka jiŋli maa na bi mali a nya laabo. Paɣa naa, n bɔrimi ni m baŋ sa, a yidan nyɛla afa ka n yidan nyɛ afa, ka a yidan doli n yidan nyaaŋa. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa di nyaŋ a yaa. Paɣa naa, n ʒila n yili ŋɔ n-guhira ŋun ti yɛn yɛli lala laɣiri maa dibu yɛtɔɣa, ka n chɛ ka o baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Paɣa naa, ka nyin ti bi zo n-suhi ka kpɛna hal ni n yiŋ dundɔŋ ni nti diri ma ŋ-ŋɔ fiila. Ti tɔhi laɣiri ka n mini n yidan zaŋ di di zuɣu wula? Bɛ tɔhi laɣiri ti ma ka m mini n yidan zaŋ di. Ti ni bɔrimi ni n yɛla ni n yuundila ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni vuhirigu so ŋun ti ni ti yɛn yini o noli ni. Amaa nyini n-kabigi vaɣa biɛla paai zuɣu. N guhirila din ti yɛn yina so noli ni ka o baŋ ni n tula ni chɛ ka di lan nimbili nya. Nyin bi lɔri ni a jɛra. A bi diri saɣila ka lɔri noli. Ŋɔ lɔri ni a yiɣisi, a bi diri saɣila ka lɔri noli. N dira. Paɣa naa, m bɔrimi ni n yɛl a, a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di nyaŋ a yaa. Shɛhiri niŋ a piligu, a ti lan buɣisi li ni chɛ ka a baŋ binshɛɣu din nyɛ man a jɛra. A jɛra n fabilimi, man bi tu a. Nyin niŋ zuɣu kaman yɛli maa, eh? Paɣa naa, n yɛrimi ka labiri teera ya ya ŋɔ Adam bia, n ʒila n yili ŋɔ ka yuuni sambanni ni n yuli din yɛn yina so noli ni ka n chɛ ka o baŋ Hajara o ni nyɛ ninvuɣ so. Lala ka n yɛra maa, kulima. Ba kɔdo yɛtɔɣ shɛli din kuli gɔri gindi ti yaŋɔ maa n yɛrila limam ti daa tɔhi liɣiri ka o zaŋ li di yaŋɔ mi di pa nyini n gari tooni m bi tɛhi ni ti so ni tooi m bɔhiri yɛtɔɣa di zuɣu ka n ku bɔri ni n gbiligi a tibili. Nyama, chɛlli, tɔhibu maa bɛ ni daa yɛli tɔhibu maa yɛtɔɣa, m bulabili kaman daa kɔhi n-zaŋ liɣiri maa na ti tɔhi. Yi mi yi ku puhi jiŋli maa, yi yɛrila yi ni bɔri jiŋli maa ni sɔŋsim shɛm. Oo, ka yi mini a paɣa zaŋ chaŋmi ti niŋ ʒe kɔɣira. Bɛ ni pumpɔŋɔ naan nyɛ bɛ saa duɣu mini bɛ ʒe duɣu di taɣimi. Oi! N zuɣu ni ŋɔ bɛ taɣila ʒe duɣu. Ai, man ni deegi n liɣiri. A di ku wum yɛyɛyɛ dundɔŋ maa ni. To mani m-bala. Ee, ti ya ŋɔ ni mi maa mi baŋ ba pam. A ko n-taami ka bɛ zaa taai ka a ti yɛn baŋ ni a ko n-chani maa, shee sambani maa ni ka a paai ka baŋ ni di a ko n-chani maa. Man bila yɛn sa zaŋ n furi kpulli zaŋ chaŋ ti tuui mɔɣili ka kuli yiŋ ti doya. Man ko o mi baŋ ni o kala liɣiri yaa ka o zaŋ bulabili ti ma ka n zaŋ kuli. A yɛn pumpɔŋɔ ni o ku be dundɔŋ maa ni, gɔɣibu ŋɔ n-kuli nyɛ li. Man ni chaŋ nimaani ka o yɛn ʒila pini chaŋ ti zaŋ li n-kuhi o ka o waɣisi ka o yɛn niŋ ya shii. Oi! Bakɔdo, Naam. Niŋ nimmɔhi ka chɛ yɛla maa ni be shɛli di pa nyini. To a mi ni yɛli shɛm maa din lan gbaai ma ba. A yɛn daa a ni chaŋ ti buhi deegi a liɣiri ŋɔ maa. Ihi, a di ku zaŋ a ti zaa ka ti zaa zaŋ naŋgban yini chaŋ ti deei. E, a yɛli naŋgban yinga maa nyɛ yi to a ti ku gubi ye ye bi yiŋ maa ni ka a kana. Ehe, a gba ni ʒe o din tooi ku niŋ a ku yɛn yi nyaaŋa di bee n-to. Oi, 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 m ba ku do, n ku niŋ la, n ku niŋ la. Ka a ti ku gum he he dundɔŋ maa ni nyin kam na. Tɔ, tɔ, n wumiya. Din ku be m-bala. Tɔ, oi, m ba ku do. Ai, n ŋɔya man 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 shi yi taligir o. To Naawuni beni. N ku saɣi niŋ lala. To, to n wumiya. Oi. Gbubili o. To, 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 to. Aba. N ba ku do nintaɣa. Ai, laa ka nintaɣa gba. To, to. To, to, to. To. O bulabila, bulabila. A ni nyɛ o kpee maa, a yi ku nyɛ o kpee maa, o gba yili yɛn beni ŋ-ŋɔ laa galisim ka o gba di yɛn galisi. Ka a yɛli ni ti tɔhi ti zom Naawuni ti tɔhi ma, ka ti tɔhi ka a zaŋ liɣiri maa ka a mini a paɣa ka yi mali n-nɔri shira. Shee ŋɔ yaa. Eh, chairman, tin kpe a na shɛm ŋɔ, maa maŋmaŋ mi ni ka alaafee ka ti kpe a maa na. Eh, MP daa ti ti shinkaafa kpalansi anii ka ti shikiri kpalansi awɔi. Saha dibala m-bɔŋɔ. O 11 m-bala. Wuntaŋ ni dee kurugu pia ni yini ni yaɣa minti pihinahi ni anu. To, eh, goli maa mi biɛɣu pia m-bala. Ka ti kuli be yiŋ ka gburisiri tibili. Ti bi wumdi yɛtɔɣ shɛli. A mini Gaʒee mi daa yɛli ni di nyɛ shɛlikam. Di yi nyɛ ti yi nyɛ ti ŋɔ maa, zuŋɔ goli maa biɛɣu pia n-chani maa. Ti bi wumdi yɛtɔɣ shɛli. N goya mi dibata dali ka di daa kana na. A sula vooti dibaayi, ka Vice Chairman su vooti dibaayi, ka n su zaɣ gaŋa. Man mi to n ka paɣa gba. To ka yɛla maa ni ti chani shɛm maa, Chairman, ma ka viɛnyɛla ka di chani. Eh, a na bi naai. Eh, o na bi naai. To ŋun na daam limsi maa. Eh, shinkaafa maa. Ti bi wum damli. Sichiri taɣitaɣi ka envelope la. Yaɣa di gba kpali. Eh, n ŋɔya. Eh, ehe. Ka ŋɔya, a chɛ o to yɛli ma. A yi bɔhi niriba bɔhima a du tumo gba lahi ka di chɛna. To yɛli ma. A nyɛ envelope maa yaa, di na lan kani. A nyɛ sichiri kpalinsi ata maa, di na lan kani. Shinkaha kpalinsi ayɔbu bala, di na lan kani. Ka n daliri nyɛla, man daa yɛ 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 nyɛla dee n bɔri ni chaɣ afa vihiri zuɣu pɔi ka ti naan dee ti naan tarila. Bee n daa bi yɛli yɛla. To afa ni vihiri zuɣu maa, di tum ni n chɛ ka Dagbandu gba vihiri zuɣu ka di naan tara. To bɛ mi vihiri zuɣu zaa ti naai. N tɛhi so yi bi mi din dee, yinim bi mi nachimba maa ni piɛri ya chɛri shɛm, bɛ bɔri ni m mini ya zabimi. Yuma anahi din kanna, ka a kɔŋ a dee a sakatitali ŋɔ. To a mi wum kɔŋ a sakatitali ŋɔ kpihi a dakoli ŋɔ din pahi dakoli ni kariga. Ka gba kɔŋ a chairman wula dali maa. Chairman, a vibe maa, Domi. a laa vibe maa, ti bɛ di. Di ku tooi niŋ ka n nyɛ chairman, ka di pa man ni bɔri ni n niŋ shɛm, ka di nyɛ yin ban ŋɔ ni bɔri ni n niŋ shɛm. Yi niŋ a yaa, bee gate tali maa, yi yɛn yihi ya li. Ɛhɛn, bi ti ka a yɛn taɣila yuya maa. Chairman. Zuɣusaa maa hali yɛn ni bi zaŋ yaa ti ma. Yi bɔri yi yimiya paati maa ni, bo mi shɛba pahi maŋ zuɣu n-yi paati maa ni. Oo, ti yim paati maa ni. Bo shɛba pahi maŋ zuɣu, yuma nari Ti kana yim yaa, din ni. shɛba yɛn vooti ti mi. Ti yɛn, vi pala yɛn kpɛma ka ti ŋmaai ba kpɛhi di ni system maa ni. Ninvuɣ pihinayi nyɛ ti yɛn nyɛla ninvuɣ kɔbigu pahi na. Mo yɛ mo yɛ chairman yɛ ni ti yim party maa. Yi bɔra amaa yi ku je yin shɛli yin bɛ. A ti ku ti yim party chaŋ yili ku chaŋ yili ku baŋ ti yim party maa ni bee ti ku yi party maa ni ti yili ŋɔ labbu dali na ka a yɛn baŋ ni ti yi party maa ni bee ti na be party maa ni ti kuli ma. Ti kuli ma. Nyama man daa ku yɛlimi yi envelope maa ni n ni nya phone to yuli ni gbubi phone vice chairman shiri ku gbubi phone ŋɔ. Bi shiri na ku yɛn ti nyɛ muna walimsim yi chaŋ shɛli ka yɛn gbubi phone parila ka gba gbubi phone parila Buya ka a vote a vote dibɛ ka vote dibɛ a vote n gala n vote. Chama man tin nyɛ kuli chairman man gɔri yi ba chama ya tin kuli di shiri nyɛla de AP yɛn ti shikiri ni bini gari yɛn nyɛla di yɛn vihila di zuɣu pɔi tin kuli. Di na lan kani gba An baŋ ni a mali an baŋ ni a mali wula. Ya yuuna yuuna a bi lahi nyɛ vice chairman a bi lahi nyɛ secretary taɣila di zaaha di ku saɣi taɣi di zaaha a n suhu ni n bi zɔri suhi. N na nyiŋ samli ŋɔ ka bɔri ni n lahi n samli ka yi ni n ku vurila ti pirigili ti ku pirigimi li ee ko kpɛŋ ŋɔ ee chairman ni ʒiya ŋɔ O yanim maa ban bi mi din chana, biɛɣu ku na bɛn bela bɛ lona gbahibu yɔɣu. Ŋun ku niŋ la o yubu, ka yi ni ku po ti yi ni naba ku zani tiŋa. N shiri ku yɛn nyɛ chairman ka ku tooi niŋ n yubu, ka dahindi ka n lan yɛn niŋ n yubu. To chamiya! Ee, paati kam dirila yuma anii ni, ti yuli ka je laa n-ku yɛn nyɛ li. Ɛhɛn, yuma anii maa ki bɔra, yi ni taɣi ya chairman di bi lan nyɛ man gba zaa. Tolindoo, alaafee ka n yɛla yɛn bɔra m ma. Yɛlimaŋli yuun la noli maa a daa buɣisiya ka di nyaŋ a kamani di lee yɛn suhi a ka yɛli ka noli maa lɔbu maa n-lee nyɛli di tu ni a puhiri jiŋli maa biɛlabiɛla a bi puhiri jiŋli ka nyin dini n-shiri ku yɛn nyami nyin bi puhiri jiŋli nolɔri la yi paana ka a yɛli ni a tabisimi nyin mi yi ku lo noli la Kurigu pii na bee ŋme, ka a kumda ni a puuni, a puuni, a puuni. Di zuɣu mani yɛn sɔhi a mi, noli maa din mi nyaŋ a maa, ka a lee puhiri jiŋli. Bee a bi nya li? Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, nanim yinsi zaaha bɛ mɛla jiŋa zali ka sokam puhiri jiŋli. Hal tindaannim gba pa puhirila jiŋa ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Maa mi m ba, a mi ka m ba nyɛla tindana, amaa ti yiŋ sambani ni bɛ mɛla jiŋli zali. M ba kpɛrila jiŋli ni nti puhiri jiŋli, di pala duu ka o puhiri gba. Di zuɣu ka n yɛn suhi a ka a pahi suɣilo m-puhiri jiŋli maa, ka chɛ a ni nya a ni bi puhiri jiŋli, a yi ti fa a suhu ka bɛ bɔhi ma, man ku tooi ŋma ʒiri. N yɛn yɛlila di Naawuni zuɣu, dama n ni yɛli ni a bi puhiri jiŋli. Ni di saha shɛli ŋɔ, a mi bi puhiri jiŋli ka kpi, a bee n-nyɛ ŋun yɛn sɔɣ a. Ka a maŋmaŋa ka a mi li. Di zuɣu man ni mali shɛli ni n-ti a m-bala. Di tu ni a puhi jiŋli maa, dama noli lɔbu nyaŋ a. Pun la mi nir bi baŋdi soli ni nyɛ shɛli. A ku kuhiri puuni la, nir mi na ʒin ku nya pun la ni luhi a sɔŋ. A mi ku tooi lo noli. To puhimi jiŋli. Ka daa di zuɣu ka a ni a bɔri ŋun miri Ɛɛn, di zuɣu. M ba n-daa yɛli yaa, ni a yɛn baŋ ni a paɣa nyaŋ a bee a paɣa bɔri ni o nyaŋ a, o yɛn boli a yu boliga, o bee n-kabi o vɔɣu paai di zuɣu. A ni kuli yɛn pili ka kuli ni toliŋ doo ka di ŋmanila a zuɣu ka m paya. Bee nyin daa wɔrigi dɔɣu ka paɣ dɔɣu tɔɣu ni taɣi ka n yina maa. Nimaani ka m pun baŋ ni a lo ma nyaŋbu, to a ku tooi pahi a biɛli, a ni ku tooi niŋ a ba bee? Ɛɛn? A nya jiŋli puhibu yaa ni noli lɔbu yaa, di bi kpa Dagbana. Yɛla kpɛrigu ka o kpe maa. Dagbaŋ ŋun mi ku nya so yɛlli kpuɣili, o ti lan bɔri ni o fali. A yɛn ni a ba nyɛla tindana, amaa o kpɛrila jiŋli ni o bi puhiri jiŋli o duu maa. A ba sa bee n-nyɛ o yaannima, o mi sa o nyɛ o yaannima m-be wahala ni, dama o yaannim zuli ni o yaannim zipiligu ka o pili ka bɛ booni o tindana maa. Zuŋɔ nanim ni kul zaŋ jiŋli n-vuli bɛ zuɣuri, a nya a bi lan kari kari ka di tumdi tuma. Ku wum ma na so yiŋa la yɛn kpe, ka gbaŋ ti doya. Naa daa yɛlila yɛtɔɣa ka kpahi gbaŋ ka vuni kɔɣikɔɣikɔɣi ka naɣila ʒiri m-biɛhila gbaŋ ŋɔ. Ka bɛ zaŋ kuɣusi zali ka kuɣushininima pa di zuɣu. To n-nyɛ ba, m bɔrimi ni n yɛli hal man ŋun ʒiya ŋɔ n sa n-daŋ alijanda. Ŋuni? Mani? Ka mani? Bɔhi mani wula? Bɔ zuɣu? Ɛɛh! Ɛnti ni ti yɛli shikiri la, yi chaŋ man bi dim mɔya. Ka yi bi turi o. A daa ku bela kpe n-ku zɔri ginda bɛ o nti yɛli ma ni a bɔrila liɣiri, ka n gbaai nolɔɣu kɔhi ni n yɛn malila yi dee yi jiŋli. Limam ni di liɣiri maa, limam daamaana be n sani, ka n daamaana ka limam sani. Ka bɔ yɛn nyɛ dee jiŋli maa? Yuuni la n-daa buɣisi n noli maa yaa. Ka di nyaŋ ma ka n chɛ yuŋ ŋɔ ka n lo daba ayi, ka di nyaŋ ma ka n chɛ daba ayi maa gba wuri ŋɔ bi lu, ka taali mi n-nyɛ li. Ka taali n-nyɛ li. Di zuɣu a nya ka ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a bi chɛ ma jiŋli ŋɔ mini noli ŋɔ yɛtɔɣa, a ni lab a yiŋa. Nimmoo ka n yɛla maa. Ŋun su yurilim. Ka ka yi su yurilim ka a yɛli maa? Eh? Ka yi su yurilim ka a yɛli maa? Bɛ ku yɛn naan ti nya paɣa ka o noli fuui. Ka o biɛɣu yina ka deei ʒe to. Ti so daa yina ka bɛ booni o ʒe to. Lala paɣa zaa o ku yɛn yɛl o ni dan yɛltɔɣa di ŋmanila o mini o nyɛ yim. Bɛ ma viɛnyɛliŋga hal a ba kpuɣi cham bila o bi cham ma a ba zuɣu. A dooni n tooni m-baŋ daashee din nyɛ a nini kpe ŋɔ maa. A kpee n-nyɛ ma. Yaa kpee n-nyɛ ma. Di saha yɛlimaŋli maa ni ku zani kaman yɛn yɛli maa, n ni ni chɛ a Di yɛli, di yɛli, yi ti kpi, yi ti kpi ba ni sɔɣi ma. Ba je ma sɔŋ n-nyɛ nyaa pumpɔŋɔ na sɔŋ ka o je o yiŋa. Bɛ zaŋ ma chaŋ ti labi, hal bɛ zaŋ ma kpa gbaŋ zuɣu, Dagbaŋ kulo yɛli ka taali di sɔyim bɛ shɛm ŋɔ, Israf n-ti kpe n-chaɣisi ŋɔ. Man so be tuŋ ka a yɛra, A ni ku ʒi o, a ni tooi ʒi kɔgaligu a toli, a ni tooi ku kuri kɔgaligu n-ku wuɣi ti tab a zuɣu ni, ka di paai zaŋ bi tam a duu zuɣu. Man kpaŋ maŋa, Naawuni man kpaŋ maŋa. Chɛba, Dagbaŋ ti kuli zaŋ yɛla ku mooi ma hali bumbo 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 nyɛ jiŋ bɔi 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 nyɛli. Chɛba, ti mini ka ti yɛya naan tahi ti ti yaanim tooni ka a chaŋ ka a yɛba ka o ti bɔbi bɔbila ka niŋdi anfaani niŋ ka doli o difɛ ka a ŋmi ti o naba. Di zaa bɛ chiyaama. Yi ni doli shee ka diri amaana ŋɔ din kani, yi chɛ amana n-di yi liɣiri la, MP ma ŋun ma maa ŋun yɛn ni o kpe alijanna bɛ ti yɛli yi ban doli. Allah la ilaha illallah la ilaha illallah. Sulemana biyani. Afa gafara nayin. Eh. Nayin gafara. Dama. Odo. Na tuma be. Na na ka di be wula. Na. Eh ti gbira. Gonge. Ka wula ka kpɛrina ka mihi a nini la. Ai n lee ko mi n ninni tɔtɔ maa yi niŋ li ka yɛn ni deei jiŋli maa ka di yɛn mali ka ti zaa tɔhi. A ni ʒiya ŋɔ maa n daa nyɛla samli. Dama n bulabili ka n daa gbaai zaŋ kɔhi. Bulabili maa ni kuhi maa tusaayi ni kɔhunu. Kɔbisinu maa ka n ku mi ya o fama ŋɔ nakɔhi ŋɔ fama ŋɔ. Ka yɛ ya di pa taali, dindee ni ku nyɛ jiŋli ka di yɛn deei di yɛn zaŋ sɔŋ maa. Ka n zaŋ liɣiri ŋɔ na ti tin ya Naayimi, hal ni zuŋɔ jiŋli maa di bi maani. Ka n ŋɔ ya, tusayi ni kɔbisinu ka a zaŋ na, ka tusayi ni kɔbisinu maa din mali jiŋli. Di ku mali jiŋli ka n ko n-yɛn tɔhi. Ka ka a ko n-yɛn tɔhi, ti bɔri ni liɣiri maa di laɣim mali zuɣu ka Dagbaŋ kpamba ya ni naŋgban bɔbigu m-miiri daam maa. Nyin kɔŋko tusa ayi ni kɔbishinu ŋɔ din tooi mali jiŋli maa, di zuɣu ka o doo ti yɛli a yubu lala, kadama dee nyin ni yɛli shɛm maa, ya ŋɔ nyin gbaarila garinsi nyɛhiri a gbini. Soli din kani ni a kpɛrina n-yili ŋɔ, ka mihi a ninni la. Zuŋɔ ka n kpɛrina kpe. Pa zuŋɔ ka a kpɛrina, a mi ni kpɛrina ka foog a ninni shɛm ŋɔ maa, a nini maa polo ni be shɛm maa, di bi to ni musulimi. N vooli tusa ayi ni kɔbishinu, di voobu ka n vooi maa. To di pa taali, tabila kpe bi damdi yɛriga, tabila kpe bi damdi yɛriga, nir mi yi du tia n-luna, o di pun yɛn sheemina, n ni chaŋ ti piili yɛlli mam, n ni yɛlli mam, n yi yɛlli mam ya, limam sani ka liɣiri maa duuna, paɣa sani ka liɣiri maa duuna, limam sani ka di duuna, n ni yɛlli mam, n yɛlli mam ya, ka o kpuɣi liɣiri maa zaŋ ti ma, ka n zaŋ a bini ti a. Bimbira ni naa man lafiya, fatan lafiya. Ah! Lihim ma viɛnyɛla, so n-nyɛ ma. N-waai kaman pala so. Jiŋli maa yɛtɔɣa. Kaman pala so. Ma bula ka nyɛ kɔhi ŋɔ maa. Ah! Shɛb kɔhi niɣi m-mali jiŋa. Shɛb kɔhi niɣi m-mali jiŋa. Do zuɣu dee kodu kulima liɣiri maa ti n laɣim li. Ti yi laɣim di zaaha yi laɣim din bola na nti zaŋ gbubila. Ah! Ka fili shɛli a ni fili ni tɔŋ maa. Ka di chɛ. Ka filiŋ nyɛli yi yɛri yi bi niŋda. Yi bi niŋda. Kulima. A bi mi ni ti suhi bɔra jiŋli maa ti ni tooi peentili ka sɔŋ li tiles ka chaŋ ni lɔri maa ti yɛn naai ka shɛba shɛba m-puhi yili jiŋli ŋɔ. Di bi nya ma, di bi nya ma. A mi Yi daa ku zali sipiika moli ni ti sɔŋmi ya. Ai, n waya a ti n-ti yɛli. A gba ti n-ti nya. Ai, kuɣudoo, la ilaha illallah. A nya bɛ pun yɛli ni ti kari maa jiŋli ŋɔ ni ka n yɛli a da shɛli a ni nyuri ŋɔ maa ka n yɛli ya bi pahi n suɣulo. Bɛ pahi n suɣulo ka a ku nyum ka puhi ma din taɣi, ka a ku nyum ka puhi ma din taɣi, ka di ti bi taɣira. To di zuɣu Naawuni ni o nam iko puuni, ti ni yɛli Komanda Jelilu, Wai Naa Tiraamoni ŋɔ, di tuya ni o va yi ka tabi ti ti kpari. Di tuya a ni kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, a ni tooi kuɣisi turibili n-wurim tiŋa. Ɛhɛn, a kɔŋ tɔhiri jiŋli maa tɔto maa, a kɔŋ tɔhiri li. Yɛlimaŋli, A ni chɛ ka a ma maa fabili shɛm maa, di bi niŋ ma nyaɣisim. Karimbia n-nyɛ a. Ɛɛh, yɛlimuɣisirili yi paag a, ma ka nyin kɔŋko n-yɛn gbibi li. A daalifa n-nyɛ ma, zaŋ na ti pahi ma, ka a ti chɛ mi ka n wumdi li hal nti lahi booni a mini a ma, ka mi noli yɛtɔɣa. Tiŋ nyɛla talahi. Di zuɣu yɛli. Gafara. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Eh, nyawa gari yan ŋuna. Gari yan ŋuna. Kom. Naawuni di suhu. Na. Na, na. Na, balima. Na. Na. Ni gɔrim. Na. O, yi mi chandi maa yaɣiya. Eh. Di ku kpɛmkpɛmmi. Eh, ai, ŋɔ ŋuni yaa, di ka yɛla ayi ni ata. Eh, ti bi wumla damli. Din kana maa yaa, nolori goli kanna ka ti daa gbaai saawara yɛri tɔhi ka ti mali jiŋli ŋɔ n-guli nolori maa. Ka nolori mali goli mali hali nti zani di zuŋɔ nolori goli daba ayi bala ka ti bi nyari lahinli. Ti mi bi nyari jiŋli maa malibu. Ka ti na yɛli shee ka ti kana ti bɔhi nyɛ nya boli tahili ka di bi mali. Di mi bi mali, di ŋuna marisimi ni di liɣiri maa labisina ka a lee zaŋ ti ban daa tɔhi tɔhi maa. Di zuɣu n-tahi ti na maa. Din ŋuna yi di ku yɛli ni liɣiri ŋɔ deebu ka yi kana, dama yi nya ka jiŋli maa bi mali bee ka lala. To amaa ni yɛn yɛli ya shɛm nyɛla, yi liɣiri maa yi bɔri ni yi baŋ di yɛlimaŋli, kpɛmiya ti bɔhim paɣa. Din nyɛ shɛm ka yɛn yɛli ya maa, liɣiri maa yin daa zaŋ li ti ma, n zaŋla liɣiri maa n-zaŋ kpe nti ti m paɣa ni o zaŋ sɔŋ ma. Nolori mini mirina maa ka m baŋ ni kaman pumpɔŋɔ di tuya ni deei jiŋli maa mali. Ka m bo zaŋ liɣiri la ti ma, ŋun yɛli ni o zaŋ li m-mali o bukaata. Ayi, o zaŋ li m-mali o bukaata ŋɔ maa, wula ka n gbaara? Dinzuɣu yi ni bɔhiri ma di yɛtɔɣa ŋɔ maa, yi ku nya di yɛlimaŋli, yi ku bɔri di yɛlimaŋli shee yi kpɛmi ti bɔhim paɣa. Di zuɣu ŋun ni tooi kpe, tɔ ŋun kpɛma. Ŋɔ ŋuni yaa ŋɔ ŋun pali buzuɣu muɣiri koligu eh kim a yi ti yɛli niŋ shɛm yaa zaŋ nachimba maa ka yi kpe n-ti booi o liɣiri maa yɛla n-ti di li na Zaŋ nachimba maa ka yi kpe nti deei liɣiri maa. Ayi man, m pomi ka bɛ labisi laɣiri maa, mani ni tooi deei li. Mani hali man pom ka o tooi ku kpe nti deei laɣiri maa. Ayi goli nyɛ o paɣa maa, goli ku nyɛ o. Yi wum ni n deei laɣiri maa. Kpɛmi dundɔŋ ni. Ayi man ni kpe, ka di kpaŋ maa kpɛbu ni kpe. Kpɛmiya. Ayi goli bɛ nɔŋ ka ku tooi kpɛri dinni. Ayi nyama gari. Kpɛmiya, kpɛmiya ti deei li na. Ni o zaŋ jiŋli maa liɣiri maa ti na yaa. Din ŋuni yaa tin di tin labi yiŋa. To paamiya paamiya. N nyɛ n to. Paamiya. A di kuli nyɛ shɛm bala. Ai, ma ti tam maa, di mi ka laa. N ti tam maa. Ni o yɛli ni o yɛn kamina ti deei laɣiri n sani maa. Wun yɛma ŋun yɛn ni o yɛn kamina ti deei laɣiri n sani maa, di lan yiri n-nyɛ tahajuri puhibu, nyin bɔhi n yɛma. Hai mani, n na n yɛla Naawuni bɔhim. Ai, mɔrɔ, yɛma bi tim ti maana o, bɛ mi n tim ti la ka ti nyaŋ ti ya, eh? Ti di yɛn kulimi. Tɔri nyaŋ ti maa ka ti kulimi. Nyama, kamina ti deei laɣiri maa. Timsim naa m-marigi ya. N biɛli yɛlimaŋli ŋun yɛra n chɛndi maa a karibam di chɛndi maa domi ni mali shili shɛli yina chɛni chɛndi ŋɔ maa ka a kana ti zaŋ yɛltɔɣa shɛli tim o maa naa zuɣu yi bi ŋma shili a ti ninsal shɛli ni di bi tu ni a yɛli ma lala. Din nyɛ dini? A bi niŋ a adachi din chɛ ka a min o mali tab maa. Doo ŋun zaa ka a ti baŋ ni doo n-nyɛ a, a bo paɣa na ti pahi a paɣa zuɣu, a niŋla adalichi ti bɛ zaa. Baa nyaaŋa farifari bala ka a chaŋ ti zaŋ o na ti taɣi dabba ni a lali, ka yi ni o di yɛli. O kul garila yɛlimaŋli bɔbu ni so bia la. Di zuɣu a niŋsim maa di bi n yi yɛli ni di paligi n suhu, n ŋmala ʒiri. M mi ku nya ni a nini ka vali kɔbili. N kul ni jɛla ka a tuma ka n kul a ni tuma mi. A n ŋɔ a ni be, n be n tuma mi. Mani n-nyɛ ti Dagbamba ni yɛri ŋɔ maa, dindee yi niŋ ka Naawuni dahima ka bɛ dɔɣi ka paɣa kpɛma, a nya yɛlli. Ban dee dɔɣi ka paɣa kpɛma, a nya yɛlli. Nyin yɛn wuhi ma adachi. Yi kul ʒimi nti nya m min o. Bɛ ka daa yi kul ʒimi nti nya m mini m paɣa. A gba doo, di zuɣu m paɣa ni kana ti zaŋ munaafichi yɛltɔɣa shɛli ti a, ka a gba bi zo suli ka gba kana ni munaafichi yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa, m biɛli, m biɛli n-zo a vi. Ni booni a m biɛli ŋɔ maa, jilima ka n tira ka booni a m biɛli ŋɔ maa. M mina nyɛla ba kpɛm bee mini ba piri bihi. Di zuɣu hali man yi ku yɛn ni m bi mi a, n ka taali daŋ maa ni, m ba mini a ba mi taba. Viɛl viɛlim ka o mini a mi taba. Dama mi mini n ʒe o yaa, a mooi buɣim gani a taanchili kana kpe yaa. Di bi piiri ma n-tɔŋ doo, di bi kpuyi o piiri ma shɛli. Nyin maŋmaŋ ni kul lihi o maa, a baŋ ni jaago beni. A kul lihi ma, a baŋ ni jaago beni. Ka bi mɔri jaago? Bɛ bi mɔri jaago. Bihi mini kuŋkɔna ni diɛmdi taba maa, bɛ sula bia mini kuŋkɔna ka bɛ diɛmdi maa. Eh? Bɛ sula bia mini kuŋkɔna ka bɛ diɛmdi maa. A ti kuŋkɔŋ ti diɛm. Shɛli mi yi niŋ ka shɛli niŋ, shɛli yi bi niŋ, shɛli ku niŋ. O shɛli niŋ ka shɛli niŋ. Di saha yi bi, eh, di saha man yɛn niŋ ka a ŋubi, yi bi niŋ a ku ŋubi, a bi ku tooi ŋubi. Ya, ya, ya ku tooi ŋubi. Di yim yili ŋɔ. A nya ni yiri a yili ŋɔ yili shɛli ŋɔ, man yi napɔŋ yi ti lan kpɛma, m bi dihila ninkura maa bukaata maligu ka n kana ka ni nyini. N ka chɛma. Chɛma. Amaana diri n wuri so ni o tuma adalchi maa. Bɛ ni zaŋ yiŋɔ di Fatima Magaji wula zaŋ ti a. MP ni ti nyɛ shikiri mini shinkaafa. Yi chama ni dili yin karo hali ni zuŋa mini gaajiya yi na baŋ di soli. To lihi man paɣa maa man zaŋ ba na. Bee kala yi daa gbubi ya yɔna we. Ti malila pala ka va laati ka niŋ pɔmpi nim niŋ ya. Ɛn shinkaafa yɛn na ŋun mɔɔ tam maa. M bi kpe nya. M bɛ yɛn chaŋ chani maa. Ti naan ma. Chani maa ŋun lan kani. Muhammad Gafar. Antrim. Bismillah, bismillah. Eh, ka yepo yepo bihi bɛ nyɛ ya. Yiŋɔ. Mam ni ni yiŋɔ ka yi yina. O ti chanila tooni maa. Ŋun be di nyɛ ya. Naayi mini Limambi. Oi! Ti yɛla da ya kura maa. Eh? A yi nyɛ bin zaŋ bin zaŋ bin fanfa ti n zaŋ kuna ti ka ti zaŋ mali mali yi maŋa. Ayo yi bi ŋmanila maka bee bee? Ashe tayiɣiliɣiri eh Yaba a ku yin yɛla ba limaŋ ni ni kuna ni ni yin yiŋ ŋɔ n paagi o na o yiŋ maa ni ni bi wum ti damli. Ka yɛ ba nyini a ba a yi kpɛrili ŋɔ ba naai mi ka o timna ka n ti zaŋ bulaa maa kɔhi n zaŋ liɣiri maa n zaŋ ti ba. Ba kuɣu do naa deei suhigu liman bia m-bɔŋɔ naa yim bia nyɛma. Ba di ka yɛ ba yi ta yiɣi kurili yo ban daa ti ba bana ka o ti deei liɣiri n sani. A yi ku mosi mosi shɛm ŋɔ maa so nyɛ ya ka paɣa laɣiri yi saɣila paɣaba maa. Ashe tayiɣa yi laamba maa naa ni bɔhi ba ti je tayiɣisi n-nyɛ ba bɛ ya bi zu ti mi. M ba kuɣudo naa deei suhigu wula a bi lo. Bɔli nyɛ nolɔri. Eh, bɔli nyɛ nolɔri. N ŋɔ ha di kuli bi lɔri ŋɔ man so man so eh lima mini di o o eh o bimbo o naanyi mi. Ni kuli bi lɔri noli ŋɔ n so ba. Bɛ ni lɔri ka fari niriba ŋɔ maa, ma nyama, man ku kpahirila m bini ŋɔ, so, so binshɛɣu mi bi, ka da, m bi, n ku bela n hankali ni, m bi buɣimi ka yɛri maa, n ku bela n hankali ni. Chamiya. O ku tooi yɛli yi suhigu. A ku tooi tooi gba di ku ka lahi ʒe ka di nyɛ ŋ-ŋɔ m bula ŋɔ, m bula ŋɔ liɣiri ka bɛ zaŋ ye n-chani maa. Wa yi te ka ziri yi nina lihiri ma ni labisi o bini ŋɔ shia je bihi ta yiɣibili bi ta yiɣi kurili a yili ma wa ya bihi bi lan ti niriba jilima yaa shia ka bi niŋdi ma chani maa ka shɛ ka di zaa yila yi ba niŋ sani shia je bihi ayi. Kasi ka di lan chaŋ ti na zani ma di bi wum ma kasi Nyama, a yi ti kanna ka m ba kuɣi doo boli ti na nti yɛli ti yɛtɔɣ shɛli maa, di yi bi zaba, di zabi ma ni. Dama bɔhim ma ni wula. Di bi zaba kasi. O ni ku boli ti na nti ku di ti fiila shɛli maa. To pumpɔŋɔ n zoya n-zaniya. M ba bi di laɣiri maa, a ba n-di li. Boo! Dama a ba n-daa puhi m ba ka o gili deei lala laɣirinim maa na, ka o zaŋ na ti ti a ma, ka yi ʒi n-du n-zaŋ li duɣi eei chɔri maa n-di. M ba bi di li ka m ba yuli vuri ginda. To turi maa zaaha maa binshɛɣu bi zaŋ ma di puuni ti paagi o n-yɛli. Ni di bi yiɣi o bulaa maa nɛma ka ti yɛn chani maa. N wahala shɛli ni ku di n-da nɛma ŋɔ zaŋ ye ka o ti ya ni o bulaa laɣiri. A shiri ku yuli nɛma maa di ŋmani bulaa laɣiri. A ba kasi, di bi tu ni ti doli taba ka bi lan yɛri taba yɛlimaŋli yaha. M ma di saha laa maa tayiɣisigu m-bala. Timtooni, Timtooni, a yɛtɔɣa ŋɔ di wuɣiri ma mi, eh? A yɛtɔɣa shɛli a ni ku yɛli maa di wuɣiri ma mi ni kaman M maa mi ni zɔri n-nyɛ ti bee o? M mi mi ni a ni pa kpuɣi yɛtɔɣa maa chani shɛm maa, do yɛtɔɣa maa taɣimalisi wuhiri ma ni kaman ti ni wurim ti zɔri maa ku chɛ ka zuŋɔ ka di niŋ a piligu ni a bahigu. A ni yuuni ma shɛm maa, a ni yuuni ma shɛm, m puuni ni a ti ni ma ti ni ŋme tab pam. M maa mi ka m bi zɔri kasi. Man mini m ba ti ku bela ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, eh, ka a ba ka o yi o yi, eh. ka bɛ kar o bahi ni polo maa, yi ya maa ka bɛ kar o ka o kana ti be kpe. Ka m ba, m ba ŋun yul o ka zo o nambɔɣu ka zaŋ naayim maa zaŋ ti o. Di zuɣu nyama, a ni a yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ni tooi kuli n saɣim li ka m ba lan deei lala naayim maa. Ka yi ku lan pa binshɛɣu, ka yi ku pa binshɛɣu ku chɛ ka zuŋɔ ka di niŋ a piligu ni a bahigu. Naawuni zuɣu a ni ti lan di ma lala fiila, Naawuni zuɣu ni ti a problem, ni ti a yɛlli. Ku chɛ ka zuŋɔ ka di niŋ a piligu ni a bahigu. Tɔ m mi a zɔri maa to di ŋmaaya. Zuŋɔ m mini a zɔri maa di ŋmaaya, di ku lan nya ma ka ku tuhi ma soli ŋ-ŋɔ, ka ku yuli n nimbiɛlim, Naawuni zuɣu ni ti a problem. A nya zuŋɔ, a nya zuŋɔ, a lan tuhi ma soli bee ka n lan nya ka a gari yili ŋɔ sambani ni, ka so n-yɛn pii ka ti a, a nina n-ŋub ka a bala. Wai, ninŋuba lan turi so ninŋuba, subahindala, bɛ ninŋuɣi ŋɔ lana, biɛri ni ti kuma, zaŋ a yɛli ma zɔri n-di pun nyɛ ti ka daŋ n-nyɛ ti. Zɔta yiɣisibu ŋɔ ka ninsal yɛn chaŋ doli o Bɛ yiŋ gba ka yɛn chaŋ kuli n-yaŋ. Bɔɣindaŋ lee n-kpe a yiŋ na ti niŋ. I daa maana yili ŋɔ ka ninsal kpɛri na di ni buɣi n-kpe na ti niŋ. Paa tabili zubu, zuŋɔ kɔŋkɔnsa lee tuma, biɛrim tabili kubu ni shiriku. Chairman, MP ni daa ti ti ni lɔri binshɛŋa maa, n deei lahibali ni di zaɣ yiŋga kam di lan kani. Chairman, ka a mi ni a sula yaɣili ka n su yaɣili. N deei lahibali ni sɛkɛtiri nim daa kana ka a ti yɛli ba ni bɛ yi bɔra ban vam niriba tuha m-pahi bɛ maŋ zuɣu n-yi paati maa ni. Naa na kuli yɛn nyɛla a chairman. N daa nyɛli. Mi ni mani m-bɔri ka a nyɛ chairman maa. Eje, a ku tooi lan nyɛ chairman. Gaashɛwula bee wula ka a nyɛli? Yɛlimaŋli, yɛltɔɣa maa ni kana shɛm maa, a yi na bi di li, chaama nyin yihi li polo. A mi yi di li, nyin bom di shee. Ka pani lala, din tooi wurim paati maa ka ninvuɣ kul ku. Yi yɛli ka niŋ ŋɔ ŋuni yaa, din ku lan tooi yihi ya hoo. Ni daa ku yɛli sakatiri mini a ka wula ka a yi da ŋun gba bi yɛla gaashiya? N wulana, wula ka o ŋun lan bi yɛla? Eh? A bi yɛn kali ka n yɛla kpar piɛlli, ka gbubi anchiti piɛlli, ka n duu zaa piɛli tɔhi paɣipaɣipaɣi. N ku di li mi ni n suhu ʒiya, n suhu yini. A wumya bee o? M bɔri ni n yɛla magaʒia buyi n-nyɛ li. Magaʒia tali maa, ka ti labili ti magaʒia wula bee ka ti je so na ka o ti contest a, mali ni niŋ li. Magaʒia wula, a ni contest o yuun o, a mi je ka ti taɣi so ka o di li. Yin deei doli ba shinkaafa ŋɔ mini deei sichiri ŋɔ zuɣu din tooi taɣi kpamli bakɔi ŋɔ. Kpam ŋun taɣi bee doo, ka yi yi paati maa ni bee ka yi yi paati maa ni. Shɛba na yɛn kpɛmi na. Di zuɣu Naawuni su ka n yɛli ya maa, yin deei tinli ka bi tinda dali kɔŋ ni ŋmɛ n yɛn kpalim o tapaɣa ka mi ko yɛn pilli ka ko yɛn pili ko yɛn nyɛ chiyaman ka labi tapaɣa paati nim ni. Kuli yɛn kpalim o tapaɣa ka jiri yini eh Ka di niɛm la, ka zaɣ yini deeri chaaji. Di zuɣu ni ku yɛli shɛm ŋɔ, yi ku boli ni m baha ban bi yi ni nyɛ ti ni bɛ yɛli daashili biɛɣu yisa paai gba zaa ka ŋmaligi yi daashili. Domi paati ŋɔ ni daa kana mi ka ti daa suhi naa ka n kɔri kpe so maa yi ni daa di o tibu. Ka bagaʒiya wula na a daa chaŋ kum hali ti chani gindi maa a mi a kuli kpe pili bagaʒiya ŋɔ chaɣ kpe pili ka ba ni. Ka nira ʒiya chaŋ kara ka ti dee a ti da bɔdiya ti niŋ sakɔro ka a mini dee n wula n-ti maa o daa ŋmaai li pili o zuɣu ni. Ehe! To yi ti kaya maa ka yi bi baŋ la, kpam ni yɛn taɣi. Kpam ni yɛn taɣi yi yɛn di wahala. Di zuɣu n bɔri ni yi yaa magaʒiya gbaŋ zaɣ kpalim so yi gbuni gaʒiya wula na ka yi pahi n zuɣu na eh ka ti taɣisa ka tiri mini dee n wula na ka bo shɛba zali na ka di mali zani viɛnyɛliŋga ka di chibi diri ka di chibi wai ka ti ni ti ni paati chairman nim dihiri taba viɛla maa n daa yɛli yan viɛla zuɣu n na viɛla zuɣu. Wula na yi ka ti kuli. Nyɛma. Ti tim sandaani. N tim sandaani dini. Ti pahi n suhuri o. Nyini ni tim sandaani ŋɔ man ku lahi saɣi tim sandaani ŋɔ. Ka di ka ti kuli. M ba ka ʒiya di taɣi kpamli. Ma ka ʒiya di taɣi kpamli yuuni ŋɔ. Di taɣi kpamli ti ni chɛ yili kpamli di ti yɛn taɣila ma ka ʒiya. Zuɣusaa maa hali ka di yɛn yina kaman yɛn kaman yɛn taɣili. Ɛhɛn. Doo n ku tooi nyɛ chiyaama ka ku tooi niŋ n yubu. Maŋmaŋ ku mi ni tapaɣa ta ka yɛn ŋmɛ. Ni ŋmɛ ma ka ʒiya tapaɣa. N ŋmɛ chiyaama wula tapaɣa. N ŋmɛ sakatiri tapaɣa. Yi ni bɔra ka yi bo shɛba pahi maŋ zuɣu n yi paati maa ni. N Duuma be ti yoma pam yulimi ti ninni fa ti bai. Di ŋmanila ti yuuna ninkuunsi toondan bɛn deei dunia. Nɔmba 10 ŋmɛrila ni yim yi gooli ŋɔ ʒi gbaabu. Ai paɣ naa, wula ka a mini tim tooni tiri doli tab na lala? Alaafee. Masa ku ʒimi ka tim tooni ku yi samban polo ka kuli voogi o ninni ka n bɔh o ya wula ka o yɛli m ba kuɣu doo ni taɣi ba zali ni n tu o hali yɛ ni tayiɣi kurili n-nya ni di be kaman ŋun kɔɣili o bulaa laɣiri n-zaŋ tin ya ni yi zaŋ mali jiŋli ka yi bi zaŋ mali jiŋli ka zaŋ ŋubi chɔri ma. Ni shɛhi ni o sa yɛli yɛltɔɣa shɛŋa. Ti tooni kuɣu duu n-yɛli lala maa. M ba hali o sa yɛlimi gba ni ni o zaŋla o bulaa chaŋ ti kɔhi ni zaŋ di laɣiri taami ni m bali maa ni ka yi zaŋ da neei viɛla ti yi paɣaba ni yi bihi ni ka ti yɛri damdi ti mansi niŋdi ba yɛm. La ilaha illallah. Ŋun kɔhili pohim bi ni fa so. Yi ni sa nya o sa gbubi gaɣili bee o sa bi gbuba. Ka shɛli sa nya o sa ku bɔhiri li mi ka turiti. Ka a nya ŋɔ, pa nolɔrini m-bala. Pa nolɔrini m-bala. To di zuɣu ɛɛ di bi to ni nir bahi yoli ka a mi gba lan pahi wa zuɣu n-lan bahi a maŋ yoli pahi o zuɣu. A nyɛ bɛ o. Lala di tusaayi ni kɔbishini ŋɔ bɔɣiri yɛn da. Ka a bi yɛl o ni a ni yɛ liiga shɛli ŋɔ, a ni kul yɛ liiga shɛli ŋɔ bɛ daŋ puuni, bɛ daŋ puuni vili so ku tooi nya li ye. O tɛha ni bɛ ni wuɣili ŋɔ maa, Gana ŋɔ wuɣibu m-bala. Gana ŋɔ wuɣibu bela ŋɔ baɣa na. Ka tusaayi ni kɔbishini ŋɔ din tooi nya liiga ŋɔ. To o nyula dambirim. O ni nyu dambirim maa, di bi lahi to ni ti kpahi o zuɣu. Moya ni shee jiŋli maa piinti ka sɔŋ taalisi maa. To bɛ namda Duuma tiŋgbana awopɔin Duuma sagbana awopɔin Duuma. Ŋun nam sagbana awopɔin ka di pa di daantarili ka pɔhim be di lɔŋni ʒiɛri ŋɔ ni wuhi kuɣ doo ka o baŋ ni pɔhim yi ʒiɛra pa ti yini kuhi n-damda. O nya taalisi maa sɔŋbu ka nya jiŋli maa piintibu, amaa nolɔri iri jiŋli ŋɔ o yi nya yin bɔhi nyama bee ti kaana bee yin bɔhi nyama. Chamiya. O yɛlimi zan tarigi maa. O yɛlimi zan tarigi maa. M baɣa ka o yɛli yɛtɔɣa shɛli. O yɛlimi zan tarigi maa. Paɣa na a yi chaŋ ha ni sa yɛli ni di a bo bini la. TV zuɣu maa bee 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 nyin dali mali na ka nolɔri ŋɔ maa ni ku yɛn chɛmi ka di lura don paai ti zuri o yiŋ ka a bɛ ŋɔ maa. Mama. Mama. Ama. Bɛ pun yɛli yi farifari paɣaba yɛla. Ni nyin daa yi bi wali n-niŋ saha ka a yi dan chaŋ ti zaŋ farifari paɣa na ti pa a zuɣu, to yɛlli n-nyɛ a maa. Di yɛlli n-nyɛ ma zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ama zom Naawuni, a yi shiri ku nyɛ paɣa, binshɛɣu yi mali niŋdi ma maa, di yi nyɛ nyini ka bɛ niŋ a lala, a ni deei li? Mani n-nyɛ walijira, ka n yidan zaŋ a na nti pahi n zuɣu, ka di yi chɛbisi ma n sani bebu, o ku lan kana ma n sani, ka a zaŋ o naɣ do yiŋa. Domin shee o bɔri, o yi bɔri li saha shɛlikam, a tir o mi. Ma yini m-ba ŋuna, a yi di pun luri li mi ha. Di zuɣu yɛn sɔhimi a ka a zo Naawuni ni o lɔri goli ŋɔ dahili barika n-niŋ yidan maa biɛla n-zuhi n gba. A wumya boo? Ku niŋ ŋɔ biɛla n-zuhi n gba, dama n gba yidana m-bala. Ni wula? Bɔta a ni yi luri li, yi ni yi ku nya li, yi ku vɔrimi bibiri li ham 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 ham. Wula? To n yɛn sɔhi a mi ka a niŋ n yidana maa n-suhi ma biɛla. Ayana. Yayana. A yi dan maa. A yi dan maa n-daa ka ti kpe ya ka man daa kpe o ya. Ni wama yɛli se'em. I wamya. M ma yi seri la n-daa taai kpa n yɛla ni ka man daa kpa o yɛla ni. Ka yɛtɔɣa buɣi yɛri ma maa, Oo farifaribila, naanzuɣu a nya a lan yaagi a noli n-yɛli lala balli maa, n kul yɛn ŋmɛla a noli ka di mɔhi ʒim. N ni chɛ ka a ŋubi ʒi guli ti ʒii ŋɔ puuni. Wula? Daan duuringa ŋun ka a yɛri farifarisili. Naanzuɣu a tuma ni tu a, tum ma ka a nya. N ŋɔya, Bommiya n-zaŋ lo a yidana maa gbali ni n-zaŋ sɔŋ, lom o gbali n-sɔŋ yiŋa ka o di lan Huuwa! Yaa bo gabiga n-lo a yidana maa gbali ni n-zaŋ sɔŋ ka o di lan kana n sani. Paɣa n-ku bala ha shɛm maa. Hei nyini, ka daa mani ka a sabisi maa? Wa, biɛrim ŋɔ yaɣiya. Wa, hmm, doo gba di kuli bi mi o ni bɔri binshɛɣu zuɣu. Paɣa n-ku bala shɛm maa. Ku nyimi o ni chani ka o naba laani tab shɛm. Ka a zaŋ o na ka ti tam ma ŋun ʒiya ŋɔ yɛla. To niniya m-bala. N ni liri ya na yili maa ni daan duringa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Balima m-be. Eh. Gafara gafara. Ijɔ de o. Ai eh da kun nyɛla zuɣusaa. Ala ne kamana alaafee kan kamana. Yɛltɔɣa shɛli m-be biɛhigu puuni nir mi ti yaɣili a bi niŋ li. Malim bi na deemi a bini ma firi ŋmaam. To eh ti dini ŋɔ yɛltɔɣa maa di liɣiri maa. To liɣiri maa ni laɣindi li maa n yi laɣim laɣim li n zaŋ na ti taɣi. To di tumi ni ti laɣim li mali sɔŋ. To mira ti bɔhi ka ni di bela walijira sani. To zuŋɔ ti ni daa yɛri niriba maa ti jiŋli maa ni bɛ yɛn peenti li mi. Bɛ ni yɛn peenti li maa di tumi ni di zaŋ liɣiri maa n-karim li wuhi salo ka dama jiŋli maa ti ni niŋ toto maa n-nyɛ din be pɔŋ maa puuni. To ka di ti ku gɔŋ gbubi ŋuma ŋuma ŋɔ to din chɛ ka n kana ni n ti yɛli yaa. Ma zuɣu ʒim viɛri nyingoli ka ti nya tin yɛn tooi gbaai shɛm ka liɣiri maa ka di yi polo jiŋli liɣiri bi dira jiŋli liɣiri di bi dira balle nolɔri ni di zuɣu wula ka ti yɛn tooi gbaai naa yɛn baani man daa pun tɔɣisa din nyɛ shɛm ni ti kuli mali paɣa jɛrigu ŋɔ yi kam a ni di Yi kam a ni di. Di zuɣu liɣiri maa man bo o ka o yɛli ni o zaŋ li mi ku o bukaata. To o zaŋ ku o bukaata ŋɔ maa ka n dol o, n dol o, n dol o hal ka lihi maa nolɔri ni ka di bɛ maa. Di mi di tuya ni di niŋ nolɔri mi. Balimam to chɛlli a nyɛ yaa Dagbamba yɛrila yɛtɔɣ shɛli ka di kpɛm pam ni daadam yi bi di wahala ka pihi yuɣu. A yi ŋubi yuɣu maa na, biɛɣu sa neegi a ni vihi vakaɣili ni yɔri samli. Dɔn ban kali n-sali sa guui kpe vakaɣili ni, a ni vihi ni a nya a yuɣu lan yaai bala. A nya bɛ o, ɛhɛn, m bi di liɣiri maa, m mi ni bi di liɣiri maa, yiŋɔ n yuli saɣindi ma. N yuli yɛn saɣimmi. Bɛ gbibili mi ni m mina n di liɣiri maa, m mi bi di. Di zuɣu ti ni yɛn tooi niŋ shɛm ka liɣiri maa ka di yi polo, kpaŋ maŋ ka ti niŋ. Kpaŋmaŋ maa ka ti niŋ nyama a nya a ʒiya ŋɔ yaa ninvuɣ timsili n-nya Dagbaŋ puli ni m bi nya bɛ ni yɛn boli a yuli hali bia be o ma puli ni ka bɛ boli a yuli wa n-yiɣisi niŋ solaati ti a ka labi duni o ma puli ka bɔ n-yɛn ti che ka jiŋli liɣiri ŋɔ a yi ŋɔ ti bihi ni ti yaansi Bɛ ti tooi salim ba yiŋ. Ka di nyɛla gba jiŋli maa din yɛn mɛ maa n-kuli zani n-nyɛli so liɣiri kari ni ka di ti nyɛ toto liɣiri ka di ti nyɛndi maa. To m ba Naayim Baani, goli ŋɔ dahali barika n yɛrila nolɔri goli ŋɔ maa dahali barika, Alkur'aan dahali barika ti ku di vi. A nya yaa. Liɣiri maa ni yoli pɔi ka ti naan puhi tahajjud. Kpaŋ maa maŋ yaa. N yoli Dagbamb ya naa bomla tuma n-gari a jinjam furi tiŋ. A jinjam yi furi tiŋ ka a ka bukaata, yoli m-bala. A yɛli ni goli ŋɔ daa alibarika maa, di tam ni nolɔri bila ala ni gba mali alibarika. To amaa ka nolɔri ŋɔ n-kuli gari. Ka kpini la gba mali alibarika. Ni yɛra maa yaa. Ni yɛra maa maa, nolɔri ŋɔ ni ka ti kpi. Di zuɣu man yaa yiɣi jiŋli liɣiri yɛltɔɣa bi ti yɛn yɛri ka booni n yuli. Naawuni gaafara. Naawuni gaafara. To din beni m-bala. Naawuni Naawuni ni yihili. M paɣaya. Naawuni ni yihili. M paɣaya. Amaa a nyɛ paɣa yaa paɣa di di chɛ paɣa suhuyurilim tuo. Di chɛ paɣa suhuyurilim tuo. Naawuni ni nam paɣaba shɛm maa. Di zuɣu a lihi Alkur'aani puuni zaa. Alkur'aani puuni zaa. Ka a lihi Alkur'aani puuni zaa. A ku nya suurati Rijaali. Bee a na mi nya suurati Rijaali. Amaa suurati Nisaai ŋun bɛ din bɛ. To suurati Nisaai ni beni maa. Ma aya kana ti tabili fa inna kayda kunna aziman biyo. Di zuɣu di chɛ paɣa yubu too bi malila yɛltɔɣa shɛli paɣa yi ka biɛhigu ni di bi nanda bi mi bɛ biɛhigu ni din wurim zuɣu ka Naawuni nam ba ka bi bɛ ka mukuru maa zuɣusaa yɛmi gbunni yɛmi di zuɣu di chɛli too n bala di zuɣu Naawuni ni yihili polo Naawuni ni yihili polo. Gari shintɔri ŋɔ maa dama Naayim ni kuli vooi aya shɛli ŋɔ inna kaida kunna azim ma paɣaba n bala ka yɛli ni sheetɔɣa ni inna kaida sheetɔɣani kana dɔifa di wuhi ni paɣa shiri gari shintɔɣu ni Naawuni gaafara n paɣa ŋɔ maa to Naawuni mali tima m ma Naayim m paɣaya m paɣaya Naawuni ku dihi ti vi Awo jangoni. Ka ai amaa nyin ŋuna a wali jiŋgbuni ŋɔ yaa ka bɔɣili n-doli na naani mi nyin ŋɔ a liɣiri bi saɣira bɛ eh naa kuli lan doli na ka n nya binshɛɣu ti a chama chama yi chama moto maa safiya naɣ ba n to yima yima. A ku boli ka bi kana, ŋɔ lan nyɛ din ka a kana ti n-ti bili ʒiya. Eh? Chama, chama, chama. A sa daa taai lana, eh, chayima, chanyima a sa bi zaŋ ti ma. Bee a sa zaŋ ti ma. To chama, zaŋ chaŋ ti di. Zaŋ ti di, zaŋ chaŋ. Kasi. Ai, nyin ka o boli maa? Eh, amaa nyin ŋuna nyin nuu lan kani. N boli mi, n yɛli n timi mi naa ka lan ka lan kana nyin nuu lan kari na. A yu lan kari na ya. Paati tuma bi tum la. N yɛli n paati tuma yaa din be noli ni n chɛɣi din be buɣim ni ka di bira. Bɛ o, ni daa puhi a tuma a daa tummi ka nyin yɛn puhi ma tuma kaman tum. Lahi ti ma. N gba ka n daa lee yɛla. N daa yɛla paati tuma din be noli ni din chɛ ka din be buɣim ni bira. Ka n ni daa yɛla maa ehe. A daa tummi a? Ehe. To a bi tum la n ko n baya maa n gba zaa. Di zuɣu yi ma nyin dini maa lan kani. N tam n tim n tim o mi ka tam ni a daa bi tum n tuma maa ti ma. Amin. Ka tie, n puɣi n tie o ŋuna, ni yina tie o ŋuna. A nini doo maa n tieli, ka a daa bi tum li. Ka ka mi ko n bɔrili, ee ka ko n ko zaɣ bɔŋ n bɔrili. N ka mi gba ko n nyɛ chairman ni, ti chairman bɔŋ n nyɛ ti. Ɛhɛn. Tim tooni. Ka yiŋ bɛ wula. Ka mali shini, mali shini, shini viɛnyɛliŋga, shini ba, ɛhɛn, to. Ɛɛ, di ka zinkaami daa ya bɔri maa. Chairman, ma n shikuru gbana ka n daa zaŋ na ti o. O, o, amaŋmaŋ shikuru, amaŋmaŋ, amaŋmaŋ yuli n-ku bɛri noya bebo. Ai, din bɔŋɔ ŋun ka yɛtɔɣ shɛli, ti chairman nim bɔŋɔ a ti ni mali yaa pam. Hali a bi paasi gba, a ni nya shikuru maa, a wumya bebo. A yi bi paasi, a yɛn nyɛli mi. N yɛn zaŋ bi chaŋ di lijima ofiisi. Lijima ofiisi ka bi ti di, ka bi ti pii, a ni ku bɔri tuun shɛli a yɛn tum li mi. Ma di nyɛ yaa maa. Bɛ ni booni yaa maa, yaa nyɛla yaa binshɛɣu ni ku tooi niŋ ka a niŋ li. Di zuɣu ti ni yaa maa saha yaa ti ku tooi zaŋla paɣa n-leegi doo ka ku tooi zaŋ doo n-leegi paɣa ka chɛ ti niŋ o binshɛɣu kam ti ni tooi niŋ. Ti ni tooi chɛ ka bɛ dahim duu ŋɔ ka labi mɛli du palli. Di zuɣu chɛ ka a suhu ʒiya. Eh, din ku beni nyɛla, eh, n ku mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ ti a, ka, eh, a gba dii baŋ bebo. Chairman. A bi zɔri ʒi. A bi zɔri ʒi. Nura. Eh, a bi zɔri ʒi. Ku nya ma n zaya shɛm. Nura Ninvuɣu titali nya. Sagan TV ni tila news kan yuli biɛni. Di naan ku so Hamza la sa zaŋla yɛtɔɣa tɔha pɔhim zuɣu. Ninvuɣu titali nya ka a nyɛ ninvuɣu timsili n di bi tɛhi ni a naan di ma ŋ-ŋɔ fiila. Nolɔri ni n-to m-bahi, nyin ku niŋla a hali nti niŋdi li nolɔri ni. Yee, nyin bin bilim kpɛna. Dihi a maŋ zuɣu. Bumma, sani ma nyɛma, ŋɔri n-ku ka yɛtɔɣ shɛli. Nolɔri la lɔri la zaa n-lɔri noli. Ka nolɔri ni, a na mi ku nyɛ ka nolɔri ni ka bindira bi dira, a ni tooi lahi n-ku nyɛri gba zaa. Di yɛn dimi ka yina ti yɛli, Eh! Hey! Nyama tim tooni. Chaŋ n-chɛ ka a baŋ binshɛɣu din ku chɛ ka kasi yiri ŋɔ, din tooi chaŋ a gba yihi o. A mi pun yɛn naai a gbana maa daa bi viɛla. Di n-nyɛ tuma ka n tuɣi a shikuru mi nyɛ dini ka a ku yɛn chaɣ ti booni nolɔri yɛtɔɣa nolɔri yɛtɔɣa. Noli maa ni yɛn naai ka ti lɔri noli sama maa, to dini maa chaɣ ti yi lɔri noli sama maa. A taba maa ni be ofiisi ni, a mi yɛn bi baŋsim chaɣ bɛ ofiisi ni. Eh? N ŋɔ maa ka bɛ niŋda ka be ofiisi maa n-diri bɛ maŋ maa. To a yi yɛn ni a ku niŋ yaa, di ŋɔ di bi nya man gba zaa. N gba moya. Bɛ o? N gba moya. Ɛhɛ. A ku mi ni kasi ni yiri maa, binshɛɣu chaɣ o yiri maa, di nyin chaɣ a gba yi. Bole ku ku namɔɣu. Eh? Bole ku namɔɣu ka di ban karigi piri o dabaɣa. Din ku kari kasi yi maa, di naba ni ka a nɔri maa. Ka di nyɛ nolɔri ni dundɔŋ ni noli ni yi ku naai ka di yɛn loya samli yɛn loya samli bɔ baɣa pihita n-nyɛ goli so yi ti yɔri samli to ʒiɛli n-kpe o yɔri samli maa zuɣulana ka a taba maa niŋ ka buku a taba maa na ka bɛ be ofiisi nim maa n-diri bɛ maŋ maa. Chairman, shɛba, amaa ka mani. Ka ka mo se ni bi nyɛ ka awon fe ni bi nyɛ ma. Tom pun di chairman tali maa. To yi ku lan tooi di yi mi ku tooi yi nyaŋ chaŋ ti bo tom. Yi pam gbana yi nyɛli. Eh? N yɛn yulila yuya maa, n yi ti ku nya li ka bɛ zaŋ na, n yɛn yihila gbana maa zaa, n yɛn yihili mi, n yi nya di yɛn tim tooni ka n chaŋ bɛ zaŋ niŋ dustbin ni, n yi nya kasi ka n chaŋ bɛ zaŋ labi guli nyaaŋa ka di doya palli zuɣu ka sokam baŋ ni kasi daa bo tuma ka bɛ nya, ka sokam baŋ tim tooni bo tuma ka bɛ nya, ka di nyɛ ninkpɛsi ka yi niŋ, ka di nyɛ yi bi tiligi chairman niŋ jilima. Fatima mi zaŋ ni yi tim chairman niŋ jilima. Hajara. Hajara. Tawula bɔɣa bɔɣa duya. Yisima yisima. Eh. Hajara baani. Eh. N bɔri ni a yɛli ma Naawuni zuɣu. N chɛ ka n yɛri maa yaa, nyin yi bi mi, amaa lee baŋmi ni kamani a ni kul kana ti kpe ma ka n gbaai nyaaŋa labbu vi bihi dibu ka bi baŋ binshɛɣu din tahi li. To amaa din lee kul muɣisi ma ka m bɔri ni a yɛli ma yɛlimaŋli ŋɔ maa, ɛɛh, yiŋ laa liɣiri maa n zaŋ li ti a. Yɛli ma Naawuni zuɣu, bɔ ka a zaŋ li niŋ? M bala maa, liɣiri maa ŋun ni zaŋ li niŋ binshɛɣu, a ku tooi baŋ ni zaŋ li niŋ. A'a, wula ka n ku tooi baŋ ka man zaŋ ti a? N zaŋla liɣiri maa gu ka taɣim mi na zaa. A'a, n taɣim mi na wula? Maa mi ni nyɛ shɛm yiŋɔ. Eh. A mi ni nyɛ shɛm yiŋɔ ka naai mumu gba zaa dibu, a bi bi. A ku tooi di li, di zuɣu n zaŋla laɣiri maa gu ka taɣim mi na, n zaŋmi mali n yɛla. A yɛla ŋɔ maa ka n kul bɔri ni m baŋ a ni zaŋ li mali yɛl shɛli maa, dinzuɣu ka m bɔhir a maa, yaa yɛlim ma yɛlimaŋli, goli ŋɔ maa dahili barika, n suhir a mi. M ba limam, a bi nya so ni yi ku zaŋ o zuɣu vabisi na, ka n yɛl o yo o yi tilindi ma, o ku nya chuɣu puhi o. Di yɛri li, a yɛli ka niriba ku ma bi paai sɔɣu. Ti bi diri saɣala. Ka yi bi zaŋ o puhi chuɣu ka n zaŋ o lari. N nya ŋun na kuli pahiri ma yɛtɔɣa. N bɔri ni n baŋla liɣiri yɛtɔɣa ka a ti yɛri ma yɛtɔɣa ŋɔ ka bi zɔri dabiɛm. A ʒɛra pa taali goli ŋɔ dahali barika. Alkur'aani nyɛla zaɣ yini ka Naawuni yɛn na gabi o ku dihi ma vi o ku dihi ma vi pa taali a yɛtɔɣa maa bari pam ka yɛri ba ka bi zɔri zɔti wum oho Chairman paɣa oi ka shɛba yɛli ma ni bee ni chairman daa ŋmiri a pam ni n kuli ŋmiri baliga zaa ni ka a ti ku kuhi yooi yooi oi ka yi daa bɛ ni di zuɣu ka yi bi yɛn ni a mini o daa gbaai mi ka o kari ma bahi na maa oi ka kuli mulisi n ŋɔ maa ka chaŋ ka chairman ti mali ŋmarita ni o daa lɔbi o lige. Kasi nyini ŋɔ ka chairman ŋmiri ka mani. O bi ŋmiri mani. Ya nyini ka o ŋmiri nyini ka o ku ŋɔri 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 n sooga n dara n gbabisa n gili duu maa puuni ka ni mani tim tooni. A ku lala ka o daa niŋ a ka ti chaŋ ka o ti kari a yihina ka chɛ ma ʒili ni o zaŋ li paai ma. O daa bi tam mani lani zaŋ a yɛn chɛ M bi ma. tam nyin ŋun lani. M bi tam nyin ŋun lani ka ti maa ni ka mulisi mulisi. Nyini n mulisi a maŋ ka chaŋ ka bi ŋmiriti a ginda ŋɔ maa mi n nuu baɣibu ni pun be yɛla ŋɔ puuni. Nyin ka o ku zaŋ ni niŋ laa ka ti zaŋ li m-paai ma n-tim tooni maa, man mi o daa bi nya man chance. Man daa ti o attitude duu maa ni ka yina, n daa che ka o baŋ ni nyɛ ninsal so. Ka a yɛri ka tahi shɛm maa, di ŋmaya ti zabiri Che mi. ka n tahi, nyin ŋɔ n-che ka n taari maa, biɛri n taabu ka n zaŋ tahi, ni daa mi ni n yɛn niŋ o binshɛɣu ka o ti nyɛ ninkurigu maa, di niŋsim ka n zaŋ ni n niŋ a maa. A yaa yɛli ma Ku yaɣi. che ka n yɛl a yaɣi, ku che ka n yɛl a yaɣi. Nolɔrinim m-bala ka a ti ku zaŋ ma zali soli ni turi maa ni ka bɛ ŋmiri ti ma. Nyin ku chaŋ ka bɛ ŋɔriti a gindi saha shɛli kam maa. Di lan yɛli ma ni ka bɛ ŋɔriti ma lala ŋɔribu maa m bi bɔri li, n je lala. Mi ka a ku chɛ ka yiŋɔnim ti zaŋ li booni ma lala Shee bɛ mi ŋɔribu. ku zaŋ li doli naɣila gba chɛ ma mi. Ah, m bɔri tuma ka ti kana ka a yɛn ni shee kaman zaŋ m maŋ ti a ka a ʒii ka kpe pɔi kana n-ti ma tuma maa. M mani ŋɔ tuma zuɣu ka n ku zaŋ m maŋ ti doo ka o dari ma ka ti ma tuma maa. Anfaani bɔ ka yɛn nyɛ di puuni? Bɛ ni ku yɛri assembly mana nim maa bee kaman chairman nim maa naɣ zuɣu ti chairman ŋɔ maa kaman ku zaŋ n shiri ku nya li. Man gba bi A mi ku ni lahi laa ban ka ku o be be. tuma, ban ku nyɛ tuun suma n-ku tumda laa ka bɛ da dari ba ka bɛ ti nyɛ lala tuma maa shɛm. Man tim tooni ka n ku zaŋ m maŋa Tuma laa n-ti ka n gba daa lee bi saɣi. M bi saɣimi ka di ti ka ka o daa kari ma maa. Naawuni zuɣu maa n gba daa bi saɣi. N ka a ti ku yɛri ma booni A daa ma. bi saɣi ka n wum ni o zaŋ a chaŋ hotel ka a ti turi ma. To chɛla, to chɛla. Ŋun daa lee yɛli ma yaa ni kpee so ŋun yɛn ti ma tuma maa ni o bela hotel ni, ni di zuɣu ni n gari ka o zaŋ ma chaŋ. Ka man dol o ka ti chaŋ, ti ni ku yooi hotel maa ka kpe duu maa ni, ka o dii gbaai dundoli maa n-kpari, n-di kpari li laa kpurikpuri. To chɛla, chɛ a ti chɛli zali nimaani. Di ka yɛlibu. Naawuni zuɣu noli maa yaa kpɛma pam. Naawuni zuɣu man di a yɛn kabimi. A man di a yɛn kabila noli maa. Abba, Abba toliŋ doo. N fɔbo, n ku nyu nyuli hali ni ni nolɔɣu ni n ti lahi nyuri a wula. Off your mouth. Bɔmbɔŋɔ maa mi nya eh, oh. Ya fɔ maa noli. Zom Naawuni a ku nyu lala bini ŋɔ maa hali ka di ti faai yuli. Hey. Soli n ʒiya toliŋ doo pahila Jojo wula. Fiaŋ. To ku nyama, ku Nyini, nyama. nyini, fɔma. Fɔma, ni wula. Fɔma. Shiji, a ballan. Jojo is smart fast. Niriba nyuri Jojo, a bi nya ni doya, n ku nya n paɣili. Ka ku niŋ yɔnyɔn valiŋ nyɛ li. N gili na a ti yɛn kani ka n yɛla bring it ma Jojo. A problem. Jojo is better to you. I swear. Jojo, Jojo, Jojo is better to my wife. You have problem? To ku pahi suɣulo. Yuli n binshɛɣu ŋun pa di zuɣu maa. To lihi maa maŋa. A ni ku yuli hali pumpɔŋɔ a mini lala bini ŋɔ maa pa ŋmanila taba. Wula? My face change to Jojo face. N nini pa ŋmanila Jojo. To ku lihi m bini maa ka lihi a maŋa. Pumpɔŋɔ a mini lala bini ŋɔ maa di ŋmanila taba. Abba! Jojo, m mini li ŋmanila taba. A mini li ku ŋmanila taba. Waligimsim shɛli ka a mini li sunsuni. M paɣa na pari m paɣiya. N nya bukali m paɣiya. Ni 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 ku yɛn ŋmani so, eh? N doo ni ku yɛn ŋmani so, ka kuli bi chaŋ ti ku ŋmani so ka chaŋ ti ŋmani Jojo. Ni mina ŋmanila taba n kpɛrila Jojo. Mina ŋmanila taba. Jojo the same face mina ni ŋmani taba. Jojo, Jojo, Jojo. Jojo, Jojo, ma the same face ma. Mande ni o yi ŋma ndo nkwa ka ŋma nlom nkwa. I swear God, I like it. I like it. I like it. I like it. M ba naa n-di n suhu. M ba, dabiɛm mali ma pam. Ka zuŋɔ ka dabiɛm mali ma. Wula? To amaa m ba zuŋɔ di tumi n-yɛla. Jiŋli maa laɣiri yɛltɔɣa maa. Naawuni zuɣu dabiɛm mali ma pam. Bɔ ka di niŋ? M ba Naawuni zuɣu di chɔɣu n-ti ya ŋɔ pam, ka fili n-ti. Hal biɛɣu lan ne kaman yɛn yi sambani polo, dabiɛm mali ma. A ku tooi ku yaagi a napɔŋ kpaŋ ŋɔ, so gbaag a tu, ka a kpaŋ ŋɔ ka bɛ yuunda. M ba ka n viɛlim zuɣu ka bɛ yuuni ma. M ba n-di yɛn sɔɣi mi. Yɛn gbaai la a gbali ka sɔɣi ka a ti ma soli ka n kpuɣi napɔŋ labina. Ka ti ti yi vi maa ni. Kasi, Naam. ʒini ma. Kasi, Naam. a yɛ jiŋli maa ŋun yɛtɔɣa yaa, di liɣiri maa, ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. Naawuni yiko m-bala. Domin din kam niŋdi maa, a ma kɔbili ni, amaa m bi suhiri Naawuni ni a ti sɔɣi a ma. Naawuni gaafara. To amaa a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ kpa a napɔŋ kpuɣibu ŋɔ maa, ka hal di yi kul pa nolɔri ni gba, a mi ni ku taai soli ni a yi samban ni, ba lee ma nolɔri ni ŋ-ŋɔ, ka a yɛn piri n laɣ chɔɣima ŋɔ zuɣu n-chani kaaya hal katiŋa. Lala din ku niŋ. Dinzuɣu kul maai maa ni, liɣiri maa ka laɣ shɛli n-nyɛ li. A wumya bɔ? Ka laɣ shɛli n-nyɛ li. M bɔri ni n nyɛla a ma chandi, ka bɔri ni n nyɛ ya ŋɔ nim chandi. Amaa Naawuni gaafara. Liɣiri maa ŋuna, Naawuni nyɛla nagaŋa din nyɛ dooshee. A wumya bɛ o? Limam gaafara. Wai, tolando. Ai, ka bɔ a gbubi lala? Eh, kɔke. Amaa a yaa bi bahila noli ŋɔ. To. Eh. Oi, tolando a dihi ma vi. Kpɛma, kpɛma. Ʒini ma. Tolindo wula bia mali gbuni a yaɣi lala yiriŋ ka n yɛli maa eh. tum taali oi aba na an tiri n bali ma na na ti daba ayi na ti gbihira eh, gombia n ti nolɔri na Abba! Kaya! Kara n shiri yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli m-bala. M ba imam, yaɣa n chɛ maa ti Dagban dabba ŋɔ ti Naawuni ni bɔhiya pam. Wula? Yi ku ti ka ti dee bi kpi. A ni daa ku boli ma na ti yɛli ma ni a yɛn niŋ ma m tuuba, n di niŋ ma kpɛhi nolɔri ni. Noli maa ni yɛn loli paai daba ata n ŋɔ bi di tari n sara ni mali shɛli chɛŋ gini ŋɔ maa n ŋɔ n kubi puhi ka bi di mali puhiri ŋɔ maa hali dahin yini gbaai bi gbaai ai n daa gbaaya ka lee larigi ka maani lɔra kai ah ka n lo noli ka baɣa buɣiri yɛn bob kuma ka n ti kpuɣi baɣa kolo na di bi nyɛ nini ka n na dee n larigi ka mali lo ka lala n nyɛli ka lala n nyɛli abba nyin ninkuri ŋɔ kum ni tooi nyaŋa ka konyurila abba di mini konyuri zaa kai ai kai ya yɔhi ni tim ya ni yi daadiini ŋɔ maa soochi daadiini adiini n-lan ka futiina ti paai dini ŋɔ so kam gbubi o dini puhimiya ka tim gba mali man garitim ka nya a mini a bia maa ni ʒe ka ya chaŋ kpɛna ti deei m pɔhi dama ti yiŋɔ di kpalikpalinla burichira zuɣu yi ji diŋ liɣiri bɛ o chairman gba zaŋ deei MP zaŋ shinkaafa na ni o ta deei o paati kpamba chairman gba diya ka nyɛ a gba pa nyɛ a tɔɣa Chɛlli Tolindo daɣila jiŋli maa na gbubili n chɛ n chɛ pahi n suɣulo n zalli n ba din bi kpɛma bee ka lala a kuli niŋla biɛla biɛla pa shɛli zaŋ chaŋ yuun na a ni yɛri noli ŋɔ maa gba zaa a ni mili li Oi ka ŋɔ mini maa m-bala maa ni yɛla ni yɛla shɛm m-bala di kuli niŋ biɛla biɛla m bala maa di ŋun yaa jiŋ ŋɔ ŋuna waliwali ni dii ni puhi ka chɛ ka kawu maa saha n daa buɣisi n niŋ kom mahim n gbaai n tooni n daa bee nyɛli Daa ŋmani ni kpaɣa ni luhi la n lan kpila zaa daa kpe n puli ni ka laa ka bi fitiina ŋɔ maa ŋuna din nyɛ wari saha ŋuna n bi zɔri kom mahim amaa wari ŋɔ maa saha ŋɔ ŋuna daa bi suri kom ai a bi nyɛ n naba polo yɛtɔɣa bɔ bɔŋɔ Balima, Naawuni deei suhu. Na na na. Kodu, yiŋ nam bɛ wula? Na na na. To n ni tim bola maa, alaafee ka n tim bola maa. M bali mam n yɛli ni n chaŋ lahabali paaga ni ti puhi zafari ni o bɔri m mina. Ma to ti yɛn paagi o mi na yiŋ bɛ ŋɔ ni o yɛn kamina. To o kuli paami na ka a mi gba di n paai maa na. Di niŋ dede pam m bali maŋ. Sani n gbɛra wa zinli bi gbɛra. Kuɣu doo n bɔŋɔ. M ba naa yɛn ba. Naam. M bɔri ni a bɔhi kuɣu doo. To. Ni liɣiri maa ni a lahi nyɛli. To kuɣu doo maa dii wum m bali mam ni yɛli maa ni jiŋli maa liɣiri maa toto maa liɣiri maa zaa ni a lahi nyɛli. Miliɔn dibata n-nyɛli. M bali mam ni miliɔn dibata n-nyɛli. Ni o di shɛhira ni miliɔn dibata n-nyɛli. Ni a dihi tabili. N dihi tabili. To. Kana yɛn kalimi liɣiri ŋɔ. Kodo dakoli niri m-biri o tuya a gba dii lihi ka ti nya. Dini m-bala. Dini m-bala bɛ to a yi kuli nyin yɛlimi Adam bia kam ŋun laɣifu be di puuni ni Naawuni na ti tamlana ka dariya naa n-nyɛ o, Jalla Kudura naa, wa bi dihi liman vi, wa bi dihi ma vi. Liɣiri maa liman bɔbili gbaai li n-zaŋ ka ti zaŋ ti a. To amaa Naawuni ni o nam iko puuni jiŋli maa ni piinti ka taalisi maa ka di sɔŋ. Pɔi ka ti naan puhi chuɣu. Ka ti naan puhi chuɣu. To amaa ni mali shɛli kuɣu doo, doo bi zɔri o doo kpee m-bali maa. Doo bi zɔri o doo kpee. Laa n-nyɛ li. Taalisi maa ni sɔŋ ka jiŋli maa piinti, amaa chuɣu maa ka ti zaa yɛn nyɛ di puuni. Ka kpiɔŋlaɣ luɣ yini n-lan kani ka di be ti shɛm Dagbaŋ ŋɔ maa. Ka kpiɔŋlaɣ luɣ yini yi di beni, filiŋ kam bɛ naa ku fiɛli ti miliɔn dibata ŋɔ zuɣu. Bɛ naa ku fiɛli ti miliɔn dibata ŋɔ zuɣu. To di zuɣu dee, bɛ yi ka o doo nyɛ chɛla nyɛ ka yɛtɔɣa di puuni. A bi di. A bi di. A ka yɛtɔɣa di puuni n yɛli a mi bɔrila jiŋli maa peentibu ka bɔri taalisi maa sɔŋbu. Yɛ laɣ shɛli din guui maa jiŋli maa taalisi maa din sɔŋ ka peenti peenti yaa maa zaŋ chaŋ di yiri chuɣu maa ŋuna. Kuɣu doo m-beni zo a suhi yi di chuɣu maa ŋuna jiŋli maa yi sɔŋ ka peenti shɛba n-yɛn ti puhi li. Naa yibe, naa yibe, naa yibe. Shɛba n-yɛn ti puhi li. Yɛli ŋ-ŋɔ, yaari bi yɛli ŋ-ŋɔ. Ŋ-ŋɔya. Ka ŋɔ maa ŋun liɣiri li ba, ka n liɣiri m-bala. Ka Ka n zaŋ ti a ka ka a ti Yɛ tiri ka a ka a liɣiri. lee yɛli ni Ŋ-ŋɔya, ma salo laɣifu m-bala. Salo laɣifu m-bala. A yi ʒiinimi ka timdi ba. Ka m bali mam mi ka o paɣ na dee zaŋ li kpe yɛla ni, ka di ti nyɛ vi dihibu yɛtɔɣa. Ka Naawuni na ti tamla mi chaɣ wundabili kana ti bo o liɣiri maa ti o, ka o zaŋ na nti zaŋ ti di naami maa. Nyin mi n-ʒiya ka timdi ba na, bee ka lala? A ku lahi lab ti yɛli ba di ni niŋ shɛm. So lan kani ni nyin dee a bɔri ni a lan tɔɣisi. Ka a liɣiri ma salo liɣiri. Ya salo liɣiri. N bali mam zuɣu n suɣulo yaa zuɣu n suɣulo ma ti zaa bela ya ŋɔ paɣa n suɣulo ei paɣa n suɣulo paɣa n suɣulo nyini dee paɣa n suɣulo ni yɛla yɛtɔɣa shɛli maa yaa ŋɔ mɔɣu fira ku ŋmɛrila min taala ŋɔ mɔɣu fira ku o do ŋmɛrila min taala baŋdi kam zuɣu ni baŋdi n tamya n bɔrimi ni dee n di saɣaya guli maa di saɣaya zaŋ chaŋ di saɣaya zaŋ chaŋ boli so kam na ti zaŋ o daa maana tu zaŋ chaŋ a nyɛ n bali man bia ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ yaa ni dunia shɛli ni ti ni bɛ ŋɔ Naawuni na ti tamla ni nam ti maa kuraya kuraya ka ti niŋdi maa ti ni niŋdi kuraya kuraya maa di chaɣ kuɣa maa laɣim dɔni a tooni kuɣa maa yi laɣim dɔni a tooni ni chuɣu ŋɔ kam ni luhi a kurili a nyɛla bɛ o to jiŋli maa din peenti ka sɔŋ taals maa amaa kuɣu doo nim ban nyaanga lala ka n yɛn niŋ kuɣu doo nim ban nyaanga a nyɛ kuɣu doo yaa ti bi chɛ ka o ʒini duu yuun pinaanu wuɣisi buɣum eh ka ban kpalim saai jiŋli tɔtɔ liɣiri zuɣu ka ban kpalim saai eh ti ni di vi pam ya ŋɔ. Paɣa naa, Naawuni paɣa neegi a zuɣu ni pam. A ni daa kul nya yiko n-nya napɔŋ n-ku chaŋ chaŋchaŋ n-kpɛna n-liri ma yiŋa n-di jiŋli laɣiri zuɣu. A ni ŋun yi dan ni sa yo laɣiri maa zaŋ ti kuɣ duu maa, bɛ lan yɛliya ka yi wum, ka a tooi lan gili ni n yi dan yo laɣiri maa. To a nya laɣ shɛli kuɣ doo ni deei maa? Kuɣ doo yi di laɣiri maa m-paai daba ata, din ŋuna mani ka mani Hajara. Pɔi, Hajara, yɛtɔɣa bɔɣa ti yɛli la? Yɛtɔɣa ŋɔ bɛ pun yɛri li ka n ŋmɛri paari li. Shili din yina a noli ni ŋɔ. Hajara, a yaa paai lala? Ti mi na n-ku be ya ŋɔ, n-ku nya bihi na hali ka ti zaa ti nyɛ dabba n-ʒini ya ŋɔ. Hajara ka a ti yɛn varisi ti? Paɣa naa ka a kuli ni varisira. Man ŋuna, a ku tooi ku varisi ma ni. A nya kuɣ doo yaa? Laɣ shɛli o ni di maa, dindina nyɛla kuɣ doo woligi laɣiri bela di puuni. Ɛɛn, binshɛɣu ka a ku tooi niŋ kuɣ doo. Ka naɣila ŋun daa maana kala laɣiri maa ni. Yi yoli ti o ka kuɣ doo yi, ka nyin yɛli ni kuɣ doo yi di li ka paai daba ata ni ka nyin Hajara. A daŋ shiri ku puhi jiŋli yina ka ti ʒiya diri n-ŋɔ siilanima. Paɣa naa ka a kuli ni varisi a ku tooi varisi ma li. Mali zali a ka ti ma soli. Balima! Kai balima! Hajara, Mama m-bi yɛli shɛli o. O bi mi a ni nyɛ ninvuɣ so. Dini n-tahili ka o yɛli lala maa. Man bi yɛli shɛli. Man bi yɛli shɛli oo. Sɔŋba ti ti yooma, bɛ zaa ku ka ti lahi dunia. Ti sɔŋba maandi ti gballi ni, amaa ka maandi ti duri puuni. Ŋun maa nam ti ka yɛli ti ni ti jɛm o. Ŋun mi nam ti ka yɛli ti ni ti jɛm o. Ni ti jɛm o ka suŋ o ti zuɣuri ti suɣusi ka o deei tum tuma. Ŋun ka zaɣisi o jɛmbu biɛɣuni kiyama o nyɛla o Ba kuɣudu. Ka wula ka ti kana ti zaŋ yɛtɔɣa ti a? A bi yɛri ti shɛli, ka kuli dee n-ŋubirila dee a shinkaafa. Anamɔɣu, o daa yɛn garigiya bɛ chɛ ku ni diri bindirigu ka niriba kpɛna ka o bi zuhi ba. N ku kpɛna n ku baɣila kpe to laa ka n ku baɣaya ka o diri bindirigu maa nyama hali waɣa duɣu kom ka o nyuri maa Liɣiri maa ni daa yi chaŋ di deebu maa naan yi mini li maa shɛli daa nyɛ bɛ ni kparigi m mini ba bɛ zaaha daa laɣimmi n-gobi ma ni a ni o yiko maa ka n nyaŋ ba ka n deei liɣiri ŋɔ kuna yi dina maa tima ka n daa pii danda ka afa yɛli ma ni ni bi zaŋ liɣiri maa ti ya ni biɛɣuni chiyaama mali to di ŋɔ a wumya N zuɣu chɛ ka ti niŋ li biɛɣuni chiyaama maa. Wai! Ka n zaŋ yi liɣiri ti. Naawuni zuɣu di ku tooi niŋ biɛɣuni chiyaama. Di ku tooi niŋ biɛɣuni chiyaama. Nolɔrinim m-bala bɛ ka laa. Di pa Naawuni ni kuli mali a zuɣu m-ba kuɣ doo. A ni niŋdi shɛŋa maa, ninkurigu ni niŋdi niŋdi shɛli a niŋ ŋɔ maa. Nolɔrinim yaa, ti ni ninsarinsi ŋɔ maa Naawuni dihiri ti ba. To a yɛ zuɣu, man tam mi ŋɔ. Man tam mi ŋɔ. Man tam mi. M ba kuɣ doo. Ka di bi chɛri a bulabili maa liɣiri maa noli chiyaama dali nyin di bi chɛri li. To ka pumpɔŋ bi bɔ ka yɛn niŋ liɣiri maa di kani yin kpɛna ka n diri bindiri shɛli maa bɔ na mini dili di kani. Ka a bɔri ni a yɛli ti ni ti liɣiri maa ka a zaŋ n da di nɛma na ti ŋubiri o? Man kul yɛlimi yi ni tɛha gbaai lala ŋuna di ŋɔ lala n-nyɛ li. Ka chɛ man kul yɛlimi. Dama a pun ka liɣiri n-diri la. Ka ti dimiya bee yi gbibila noli? N-chaŋ ti niŋ ya. Ka n kul ʒiya diri bindirigu ŋɔ, a wum bɛ ni yɛli ni a diri gba hal yi ni chɛ ka n yɛri ŋɔ gba n daalahichi yɛn doli ya mi. Dama ni a dira, ni a dira, ni a ku fom a noli ka di. Ɛɛn, di pa a maana, amaa maana ka a diri ti ŋɔ maa. Ɛhɛn, a maana ka a diri ti ŋɔ maa. Anamɔ, Naawuni zuɣu din yih o, ti ni lo noli o zuɣu, o naan nyɛ ti tuma. Garinya. Ɛɛ, di. Noli ni maa yi ku niŋ ka n kuhi yi zaa ka noli. Ka a kuhi? Yi ku niŋ ma kpɛ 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 ka n kuhi. Maa ni noli ni a ku ni niri ka o kuhira. Nyama hali de waɣaduɣu kom gba ka o kpali nyuri maa gba. Biɛri. Ga ba nya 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 o ŋuri no gbali. Amana. Dama wa ka ni yɛn di bin ti ta ti bɛ. Amana. Lɛbɛ. Nin yaa nyini. Ʒim ni mari ka a diri maa. Di ka taai. Man bali man daa pun yɛra. Ke. Yi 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 loya noli ka ka ti n yɛri ma bin kpima ŋɔ. Mani ku gbaai ŋɔ ka n gbaai. Awai jangbuni. N yili sa a yi sa be ti sa chaŋ di n ba kuɣu doo yiŋ ŋɔ ma ti sa chaŋ ni ti ti deei laɣiri maa. Yama ti sa paaya shɛhi sa nya o take away maa o ni sa da nim shɛŋa pa di zuɣu. Kpaŋ maa sa saɣi kpaŋ. Oi. Amaa n ba maa yaa. Wula gara ŋun bori taa ŋun lɔri noli maa n bala. Ai, o maa man be noli ni. Ai. Nyama, chɛla n yɛri yɛltɔɣa shɛli. Ka yi mi zo baɣa ni sa chaŋ n ti bɔhi laasamli maa. Ti mino. Naawuni zuɣu man ku baŋ man ku mi ni din ku nyɛ yi mino sa chaŋ ŋɔ. Naawuni yi ku tooi deei laɣiri maa. So n bi zɔri dabiɛm Naawuni zuɣu n ti paai n ba maa. Ai. N zo o dabiɛm o dabiɛm. Mana ʒi nyɛ kama mana ʒi nyɛ ninkurigu ni zɔri dabiɛm n ti paai n ba maa. A nyɛ biɛhigu nyɛma n ba maa o zɔri dabiɛm pam. Mana ʒi nyɛ ninkurigu ni zɔri dabiɛm ka n ba maa. Wa tondo tondo tondo. Jojo. Jojo, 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 Jojo. My name is Jojo. Jojo. I am born. Eh? I am born. So I am bakudo. Eh? No one zoba. Now zomba so zaha. Mba kudu bi man So ma ti ma maa the left Germany eh? Anya la jijali. Nko gende gbahar tra mo ngro mo. Tra mo ko hanmo. Ma sura na no gbahba na. Ko che ga aye vanyu vanyu eh danyuru mo ma. Bale ba nyur jojo wa. Ko ku bar za han chan tu jotu. Bale ba nyur jojo wa. Aye jojo ya eh na nyule. Aye ngun ni ku ngurum par ga ma zo ma. Be ni ni ku jojo ya ni la ka gbandi ni ngurum. Da nyam ba ma go go ku na zo bu pa yo so on ku dirba shi an wa. Za ku ya fiye ku dube kamar ku patu na ta. To na yo kam jojo jojo ka far ko to no nya. Masha. Amali ya pam. The party ma puni. Chairman, secretary, ni chairman para. Yelmangle. You make at don opposition you pam. Kat de poche be kat de na ma. Ibi nyon kon kan. Madr tun nim kana no convoy ma. Amma dagban bin yara. Na bo long ninyo. Abu yare ka bugumda. This one time mana. Kan kana ya ni minya na tijini. Ye to bebe shell din be ti sunsun ma. Ka ti gumma na ti karbi ti toni. Ka pala di ti toni. Bin sha din da kun nan ma. Din lan nan ti bu war na nan. This one time mana. Secretary. A yɛltɔɣa maa di nyɛla din viɛli pam bee din viɛli pam amaa man sakatiri maa bee man sakatiri tali maa so yiɣisiya pam a nyɛ ti chairman ŋɔ ni pahili suɣulo Ti ti Naawuni yi chaɣ ti ti labina nam ni yaha, ka chairman palo kana, ka naan kana ti lan tum tuma maa ti. Amaa di yi nyɛla ti chairman mi ŋuna, Naawuni gaafara, n naan zaŋ n sakatɛtali maa n-sɔŋ. Sakatɛri, a ni kuli yɛli shɛm maa laa n-nyɛ li. A ku yɛli shɛm maa dini n-nyɛ li. A nya man gba ma gaaʒia, n nyɛla ŋun yɛn zaŋ gaaʒia maa n-sɔŋ ti a, man sɔŋdi ni ka yɛri ŋɔ. Man gba lahi pa ŋun yɛn nyɛ ma gaaʒia. Ni ni wula? Oi, yi na yɛri ŋɔ, man pun sɔŋ wula n-tali maa ka di yuui. Ti ni daa kuli kpe chairman yiŋ dahin shɛli la, ti ni daa ka man daa zaŋ sɔŋ ka ti yi maa ni. O ma gaaʒia yi bɛni ka wula n-gba bɛni. A'a, wula n-gba lahi kani. Ni wula? MP. Chairman. A nyɛ chairman. O dihi ti paati maa vi pam. Yi ŋɔ paɣasara bipuɣimbihi o ku yɛn niŋ tiba tuma ka ku zaŋ ba kpɛ hotel kpɛ kpɛ hotel kpɛ di vidiyo nima ka m mali wuhiri ma ka dari ba. Nolɔɣu daashili na lɔti maa. Ni nolɔɣu yi naai ka bɛ yɛn bahi ŋa chairman ni yɔhim ba n-zaŋ ba niŋ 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 shɛŋa ka bɛ tima tuma ni tuma zuɣu. To zuɣu man mi n nyaŋ adiachi nir pam ni lala bini maa ti ti yɛn yina kaman na bɛ paati ŋɔ ni kpam o ayi man kpaŋ ʒɛla n kpaŋa man di zuɣu kaman puli ka n guli a tali maa. Maa ʒiya secretary zaŋmiya suɣuro paati ti paati maa ni mali ti paati maa ni mali yɛ shɛli maa chairman zaŋ suɣuro yɛ shɛli din bɛ ti paati maa ni ti niŋ na kpaɣindi di zuɣu ka di pun kama ni yɛltɔɣa ŋɔ di yi polo ni ti ni ti fi pam paati ŋɔ ni amaa man dee labi Ankara president o ni boli ya ni ŋmaai yi zaa ticket ka yi take flight n kana ka ti mali yɛltɔɣa maa. N mi la tapaɣ shɛŋa din kul labi la, n wumdi gba zaa. N yi ku bɔri ni ti nya foliŋga ti naai parliament meetings ŋɔ ka n kana ka m mi na ti nya taba. N wum binshɛɣukam zaa, amaa n ni bɔri shɛm zaŋ yɛli suhuri o. Chairman! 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 MP, honorable. Nangban voya bula ka n bola maa. Nyama, Naawuni yuwa pam ka a bi yu amaŋa. A gbaai wulli, a gbaai wuli shɛli din galisi ka mali yaa. To amaa a bi baŋda, wulli maa yɛn fala a nuu ni. Ni ku bɔri ni a baŋ shɛm m-bala. Naawuni yu a, nyini bi yu amaŋa. Secretary ni chaŋ President mini Vice ni ŋmaai ticket yin kana ka ti mini ba ʒini, m mini ya ʒini ni bana ka ti mali yɛtɔɣa maa. Di nyɛ binshɛɣu kam ti ni di fiila. To, n lan gbaai soli n play ni guli ma mi. To. Ŋarilim zooi diri pala Africa na zooi. Africa, Africa. Diri barilim zooi diri pala Africa na zooi. Africa, Africa. Hey, Anamɔ. Anamɔ. Ai, an yaa yɛri di booni ma la. Ai. Ai, n ŋɔya yuŋ zaa yi sa ku gbaari n gbaai maa zaa ma sa ku domi ka wumdi li. Ba. Ba. Ai yɛrimi. Ai, ni boona di tumi ni yi wumda. N ti wumda. Bɔ ka dina ka yi kana ŋɔ? Eh, lɔri maa ka ti yɛn Ka ti yɛn di. Lɔri yo. Yuŋ maa zaa man sa ku do di zuɣu yi niriba anu ŋɔ ŋuna yi zaa ha kuɣa pun do man pun malila yi ʒili ʒiya ka yi ni ti naan kana ŋɔ maa. Ɛhɛn. Naa ŋmɛ ti. A. Naa zaŋ marafa ŋɔ ŋmɛ ti. Bole tahi. A liɣiri maa deebu ka ti kana. Ka liɣiri maa n daa bi yɛli ni di lan kani. Yi ku tooi varisi ma. Lɔri ŋɔ n-ku tooi kani la. Ka to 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 pumpɔŋ wula ka a yɛn niŋ deegi a ba? To niŋ a yɛn niŋ shɛm maa ka n nya. N dee baŋ ni yi niŋ shili. Ai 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 ka a yɛn tɔɣi. Yi dee ku baŋ ni yi niŋ shili man man shili gbimi zaa. Man niriba anu kuɣa ku ni ka n ʒiya ŋɔ. Yino dini na suya ŋɔ maa. Ŋun ku vaana ŋun ku vaana ŋun vaana ka o. Afa afa ka diɛri sara dira. Din ŋɔ zaa bini ka ko varili kuna yiŋa.